खुलुमखा khana 12 tarik March sini Lukuthum Pandao kotorma ungnai Astabal Moidan ho Bubagrani netrite Greater Tripura ni coba ni bagai Tripura haste ni joto lukurungno kaisa message rona ni musugu kobongna ni musugu tani ke jeng Bubagra barbar no saitongu tini hai jorawo jeng dofani bangai samung tangyawi o tanchani mari phunungna ni bagai phaiyawi nawa asau tongkha hinke jeng sara jibon omahaike kosto mawi tongnai dukhu mawi tongnai jini odikar maya angui tongnai hani bangai ang especially tini ni o sar horjorawo nirokno kobongna ni musu khana jotono sohor ni engtheng gram ni engtheng kamiam sai ni engtheng jotono janja samung nini sakri khainai phana engtheng business khainai phana engtheng school lekha porinai phana engtheng college porinai engineering porinai jotono khana ni jorawo chini dophani bagai thamcha khlaibai bobagrano logerona ni bagai phaini nangnai song age nogo CPM ni period mungsa meaningless manthai gri saima phasi manthai ni bagai mathangnai hai hanai ingya phasi joto si CPM ni jonosabha hinke song nogo collection khailai mairum thunglai mai thunglai rang thunglai joto si phailai ko thunglai tinine chingchini bubagra tong dophani bangai chingno phioknai hanai chini bubagra jotono nang gari bari nini boni je nangmani khorsa khaibai rang sbaibai tini niro khoks phane rang ronani nangya gari kawai phailai di hai hanai kobogoi sai porjonto si tini chini ti prasa lokoni bisio khupangma lokurok ta khane busiako hani bangai cheng khana je phane phainani nangnai kothum lainani nangnai kothum phaibai jadi phainani je phane nangnai chini one last phai hi bubagra samani Greater Tripura ni bagai chini sangbedani odikar ni bangai cheng thancha khlaiui phununglai ni nangnai nang BJP ni period o bunai di boroni kuno issue sara chini dophani bagai kuno issue gori BJP ni jonosabha hinke haine thanglai CPM ni kuno issue gori chini Tripura sani hamkhrai ni bangai cheng thanglai ge cheng tabo yok sawani bagai chini dophano cheng yok rowani bagai nini busa busuk ni generation yok sarona ni bagai si cheng tini phainani nangsogu ujorawo cheng to phasi tabo phasi chini lukurok baksa bororok saitong Tripura mothani ujono sabawa thangkha hinke nini mahai gotnangnai nogni second installment rang hayangnai omahai rok sigiri jagoi tong chini Tripura sani thio agi kirmani sikri tinile tani nogni second installment mayangnai rega maya khanai nini bura bata mayangnai nini chakri mayangnai hai hanai sigiri jagmang baile tani kiri nang tini kirui tong khangke nini bobishot chini Tripura sani bobishot bilai hamyangnai hani bangoi cheng khana bolaibani toklaibani boino sigirinani bagiya chini odikar no cheng sanani bagoisi boini odikar no cheng seinani bagiya chini mathai no cheng nanani bagoisi hani bangoi chini odikar manani musu khanke nungbu phaidi logero phaidi tei gana gini ni joto takhok bukhuk rono bukobogoi khana phainani nangnai phailai di tani ke chini bubagra chungno asuk hamjago chini dophano asuk phioknani bagai bo saya nongya khlaiwe tini sakthari tong khana Lukuthum Pandao phaiwi chung agotolawo phunuk rolainani nangnai je chini thancha ongkha hinke chini odikar chung mano hunai taboksu jora bwrwirokno bo kobogoi sanani musu je jaga bwrwirok dophani bangai choba khaithani o participation gobang hungkha hinke o dophai yogo hani bangai bwrwirok bo ang koinani musugo nirok bo haine gobang khlaiui phailai chini traditional dress songoi kothum lainani nangnai tei chini jubok rok YTF rok borok bo haine
जे जुबक रक दफानि बाङै चिन्ता खायनाय गोबां हुंखा हिंखे ओ दफा दायतिनि yok samani mango tini chini dofao जुबक रक संग्रामो asuk participation hamya ngmani bagwino tini जों asuk keduma bisi rongoi kelugui tong tani ke जुबक rok ungkha jotoni sei advance sijako hani bagui chini dofano जों yok saronani bagui जुबक rokni participation belai ke nango nironi bobishot ni bagui tani ke tagni okra chakra tongnai rok to tini khna pai thangnai কিন্তু যে যুবক tongnai rok boroni bobishot ni bagui nirok sakthanai ni nangnai nirok si chini dofano chaloknai ni nangnai hani bangui jubok rokbo phaibai jadi ang haini hai kobonani musugo chini janja occupation tongoi mano janja samung tongoi mano janja samung no yakalai khnani u jorawo jeng thamcha khlai agotolawo tongnai ingthung udaipuro tongnai ingthung chini tripura saro taono tongnai rokbo haini jeng borabor nugui phai chini dofani bangi songram khaina ke je bikra ko borok songram ma khai borok khaimani participation bangko percentage no naikhe ang omo kok sana naya je chini gnang nai rok officer khainai rok businessman khainai rok dofani bangi songram khaya o kok saya kintu participation naikha hinke je bikra tongnai rok borok ni yok sana ni musu puma haing tong ge tini agotolawo tongnai rok chini maximum gnang boroni leadership by boroni participation by jadi agotolawo tongoi chini tiprasa masaya manungya tei gri lama gri sakham ব্যবস্থা gri rono phiawnani bagoi nironi participation bangkha hinke chini dofa daiti ni yok sama manai tani hinke kami am sayo tongnai rok borok lekha pora rangya siya nijini odhikar no saimaya a jaga nini tamusnai o sijak nokjaro phorongkha hinke sakha hinke boi pholo khainai bang teibo chini lawyers tongnai rok borok bhaino chini legal fight jehetu mo chini constitutional fight jehetu lawyer tongnai chini tiprasani bising tongnai rok bhaino chini dofano sisaronai bagui nirok buskango phainai ni nangu ang tini lawyer si ang advocate si ang advocate si khai tongnai practice khai tongnai kodo tongnai omo hai asuya nironi kok khna khan ke chini greater tripura land ni chobano teibo daiti success nai tani ke kobangma lekha pore jaya suang neta khainai ro tini greater tripura land no osongbidanai hni saitong সংবিধানো সুইজা সিকরে হনি সাইতং ও জরাও চিনি লয়ার tonai ro advocate khainai ro যদি সি ত্রিপুরা মথানি বেনারো ফায়া ওইফানো ও গ্রেটার ত্রিপুরা land ni choba manai maya de সংবিধানো tongde tongya de o kogno সাবই চিনি ত্রিপুরা সানে বিসিং ro no siro khahanke jotono businai omo chini সংবিধানিক অধিকার সংবিধানো সুইজাক tong তিনি গ্রেটার ত্রিপুরা land maya hi kwangma kebeng mun khainai tong borongbo ang koi sanani musugo nang greater tripura land ni movement no choba khaitheni o nang daime tong ni bas pai কিন্তু बै tangui tongmani no tripura sang tutui बै bai dagi jagui बै bai chikro horo jagui omhai kok saya tongkhe belai khe sanai chini bisingo kwbangma tabak divide and rule khaijak tong bini dofa bai chukli rojagui chini bobagrani netrite je soba ngui tongmani dofa yok sanani bagui a jaga kebing mun kwbangma phai tongmani omo bo jeng mathak lainani nangnai je sijak rok borokno jawab rodi borokno kok phirodi je greater tripura land maya hnoi sanai সংবিধান no suijak rei hnoi sanai bono especially je lawyer tongnai ro advocate tongnai ro borok kok phirogui sarani nangnai chini baroni সংবিধান no bo darao suijak tong 2 nong 3 nong darao suijak tongo omo kahai ke nironi bukhuktei khna kahai ke public ro teisa bisasana ang pai thabo omo no koi sanani musu khna कम से कम 50,000 ni above chini tripura lokurok participation ungwe ऐतिहासिक kaisa जनसमावेश Lukuthum Pandao ungnai nai tongo dofayok sanani bagui nangbu dofana asuk hamjak tongkha hanke o Lukuthum laima Pandao nangbu thangui samil ungwe nangbu kaisa orni movement o sodosyo ungwe adong ungwe manjak phaidi nini bukhaw bu blai tong thonai dofani bagui chung songram khai phei ha angbo o jaga tongo hai henei ulo greater tripura land ma pro saimanai কিন্তু naw tong tui angbo o jaga support tongo hai henei sama baimya গণতন্ত্র ও হংকে মখাং খুনুনি নাঙ্গো কক সানানি নাঙ্গো বইনো বুজক লাইনানি নাঙ্গো অমসি গণতন্ত্র
ang asing ni sana ni musunai khana joto no phaibe jadi